wanda le ndoda indibizela ntoni Thixo wam. Yandibona uba ndikhuphe kwezokugqibela ndityhalile ndihluphe ndimanzi Samulo. Yesemina Sam. Ya. Yiza fonini wanbiza wathi ogqiba wavala igate olhlobo mba. Hayi man Mfondini. Siyama. Wenza kanjani? Awukhalaza wafika. Fondini. Ya. Utsekwathini msiyana wahlele nje uyalihlaba Fondini. Uhlele nje umhle Fondini. Kaloku Fondini uthe wawa emnxebeni ndaqonda into yokuba noma ntsale kweziya. Zohamba. Hayi izohamba. Fondini ngathi uligintsa laseNew Bright. Hayi mntanam uyandazi man ngawunjonge kakuhle man uyandibona. Masundipepezela Fondini. Sendimnandi kweziwe zakhoyo. Mela ke msiyana. Short. Ndikufonela nje yabona mpepho. Hey, le ntwana nyamalaliya khumbula ngoba siyosela izolo. Eyiphi intwana ngoku? Mama ndihlala nabana apha. Ndihlala nabana basi. Ukhathebe? Yewe. Gone. Tyhini le ntwana Fondini. Again. And ke ngoku yakhumbula ibiqumbile ngoba intyala mali yayo. Because besityala mali and khangisela nosela ngentla libiqumbe ngayo. Ngoku andiyiboni mna ndilele ingekho. Ndiyavuka still ayikho. Uyabona? And ke ngoku iyandistressa mane msiyana le ntwana. Kokwesibini ngoku after bithe kanti bengalahlekanga qala. Biye ngapha kule ntwana ulile. Fumana ke ngumeya. Now ndinewari mane msiyana and ndiqumbile ndiyityile nale mali yayo iphelile. Hayi man subana wari man kaloku uyayazi musu uRhatebe indoda endala. uRhatebe uyazithanda nempura. Kungenzeka into yokuba uRhatebe uzixine ngempura apho ekhoyo. So into masiyenze thina masiphume iphulo man. Uyava? Singene ugqogqa house to house. Uyava? Kule nyanga ngoku bendisandoyikhangela. Ngofuna ndiphinde ndiyikhangele. Ligazi lakho kaloku awukwazi Hayi andithi kwathini msiyana masiye wena. Ndizayinatseka andinangxaki yaloo. Ya. Ndayibona mani iqumbile mani uyihlobo mane. Masikhangele qha uba sawuqala kweliphi icala ke ngoku uyava ke ngoku so that sizokwazi ukukekeleza side siyokuyifumana kodwa kona ukuyifumana sayifumana ungabi nawari ihlo masambe wena unanena ntsika nje isiqabulo Fondini. Hayi kaloku ndithembele ngawe kaloku because ndivuswe nguwe nje sawubona ke uyayazi uba mna asoze lingabikho icebe manzi phansi ashama tamana manzi tamana manzi tamana manzi ashama tamana manzi aisha anana tula wesana lam oh please boni misamo yam one day yo yibona oyimaka sile yibona sebengipika yibona lo sis usimpika yibona lo mjit usimpika Yithize. Hayi ngapha lapha telephone. Yini yatu apha Fondini kabomi. Sezi. Yar. Ubetholele. Yintoni Sezi Fondini? Xa nihambisa. Fondini matsitsa pha noba yintoni. Hayi kunefa deep. Ya sizama sintoni nizityayi Sezi. Gavini qhelile. Ngaphandle kwaloo nto man. Man sizelanga lonto apha bawukazi umxelele man sizothini apha kwenze into yoba Le yasendlini khange uyibone man uyihlobo. uRhatebe manje imgqibile nyimini manje ndamcela iqolo pha kuanti. Man uRhatebe bekhona izolo busibonile ngoba esidibana naye ume ngapha kwecingo emangcwabeni man. Wasimgqibele ngoko kuzahamba ya. Khange umbone. uRhatebe. Utheni uRhatebe lesolo? Yeyi khange umbone. Hayi uze mininzi man umbonile uRhatebe okanye awumbonanga na? Ndimgqibela mina ndixelela. Njani man thena ungamboni nje because yabona uRhatebe wena uvumbuluke pha emangcwabeni kwabafileyo yanguwe umuntu othi masize apha kuwe eyadini sizomhlabela apha. The next thing ngoku uRhatebe uyalahleka awumazi wena mazi man. Mazi Manje usem uhlala usem. Ye man ndimazi mos that's why size apha uphambene tani. Siyanjonga. Akekho nalapha. Masiqhubekeke wena noba sikhe sakhweza. Siyojonga nakoomiri because kaloku lantwana banedini. Sukhweza siyojonga. Jonga mamela ke sike wena nansi Shez uzaskapa va. Sihambe le ndlela. Simkhangele man uyihlo yabona. Ngomso. Hayi ngoku Shez mamela sizokwazi ukuza ngomso sizawucela mani uhambe nathi and ke ngoku anifuni ukubambelela Shez uyaqonda ya anifuni ukuba ngewashing ndihambe sihamba nawe ngoku siyofuna uRhadi uyihlo Khawulezisa Fondini suma man masambe man masambe hayi
sayiphinda siyibone siyahamba hayi masambe jonga Ngoku thezi siyahamba subana wari mntanam. i-ice sisabanaza apha endleleni ibhumbi sambe kodwa ke ukumfumana kona siza kumfumana mela ayonkonzo le mela ya yiyo le jonga msiyane ndicinga singene apha yabo ya nyanisile masingene hayi khawume wena noba siyangena apha wena awuzukwazi ungena yaqonda asihambi nawe ndithe kuwe wena uzohamba nathi but sifuna unkqenkqeza phambili mani sifuna unyana ulahleko yima man stop it man shezi Ethes xa ucinga wena ikho nto ibhadlileyo noyithetha nomfundisi cause sithi sizawungena ecaweni simbuze ecaweni wena uzophendula uthini ngela xesha benithatha pha nisithi manikhangelise benisho ukuthini sithi uzomapha ngoku and wakhe wabaleka jesu bakhe wabaleka ndakuphinda ngezambama kamandi uyandazi nobaleka ndoda kuyo umagnet kuloo ndawo ke siyangena ngoku mela ke msiyane ya nobaleka ndoda kuyo sizambuza kodwa konto sihlalisayo akho nto ihlalisayo sawuthetha nomfundisi sive kumfundisi uba akho nto na uyabona nosinceda ngayo masingene Hamba Jeya, hamba. I feel yini he sifika sokuba madimoni likhona awumsiyane awusangeke igama lakho likamsiyane ngimkhumbuza ngemini zami zamandulo umsiyane zaphulo thandeka amagama enu manje khumbuza ixesha lakudala mfundisi hayi ke bona nje wena mfundisi ungasiboni mani singena mani esakhiweni sakho mfundisi ya siyayazi uba kuyakhonzwa apha yindawo kaThixo le asizanga ngaloo nto le ya asizanga ngaloo nto mfundisi kodwa mfundisi kuyo yonke loo nto le i-stars zilapha sizawube sikhona mfundisi sisitsho ba ngethemba mos mfundisi i-stars silapho uzawutyiwa mos nakanjani ambethelela amajuda ambethelela amajuda sundivuselela sundivuselela sokonwaba kakhulu sokonwaba mfundisi mani asizanga kamani siyakhangela uyayazi mos le ntwana yasekhaya umnina lo wam unantsika uyihlobo urhatebe nansi le ntwana uhlebeke zombini ya kwenza kantoni mfundisi wam siyamkhangela andimboni ndithe ndivuka namhlanje ndiyomjonga kule ndawo alala kuyo tu le ntwana yabona and ndimgqibele ngezolo ke ebequmbile ngoku hayi mfundisi qha ke ngoku besigqitha apha nosiya ndathi no siya makhe singene endlini mani kaThixo khe sibuze kutata sicele mani tata uyakwazi noba usikhapha okanye mhlawumbi usibonisa pho angakhona mani mhlawumbi inkosi kuyakubonisa kaloku mhlawumbi ukungene mhlawumbi inzulu emthandazweni singakulinda yabona ke lo nikhapha for ukhangela urhatebe egesa urhatebe ya egesa ningalifaki kaloku mfundisi wena awungeni indawo ezigezweni zabantu kumele wena uthandaze umfundisi akenzi laa nto urhatebe lo ma siya jonga umthemba anguthixo nesizayithini ke ngoku ayinidumthandazo le ntwana ikhona into kufuneka siyenze thina simkhangele siqhubekeke ndicinga umary ndiphinde ndicinga ubhili ndiphinde zinezinto nje andimcingi nomcingi kumele ungena ngomkhangela kamele uthini ngoku ngizomkhangela kamele na sizawuqala khona siyakamere andiyazi neyiphi enye indawo bantwana bam inje iyalifuna ungenelelo kaThixo ubungathi tani wena ngoku mzuzu Ayithe. awunaxesha likarhatebe iyalifuna ungenelelo jikijiki ngoku seyinongenelelo siyana xa injena iyayifuneka i-intervention kaThixo ifumaneka imvana yenkosi so yesikhapha sizamfumana ngenelela bona bona basambeni Yini? soqala kameri simkhangeleni ya siqala phaa kuye and then sayibona manenye indawo kodwa ndinethemba mani phaa kwamere singamfumana mfundisi iyalifuna ungenelelo kaThixo mfundisi uyambona usamdleni iyalifuna ungenelelo kaThixo no yazi ke mna mamela ke siya if ever iyalifuna ungenelelo kaThixo bantwana bam The first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt yena sibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho the first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena ushapa t-shirt yena sibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho yazi ke noba sizawuwina na apha okanye izawuthini Hey, hima. Ngubani kona lo shiye ngavalanga gate apha. Ntoni ngo? tata hima man
yima ngomsindo Umuntu otheni nalo? yima ngomsindo makodini futheke Kaloku efundile yima ngomsindo uqale nini unxila wena sokubona nitshutshwala uqale nini unxila ngamancila manje uhamba nawo manje wenza ungathi uyakhonza yima ngomsindo siphethe umcimbi obuhlungu uyabaguquka umcimbi onenyembezi phakathi awukasiva noba sizothini yima ngomsindo ingenapha ezinyembezini yima ngomsindo nantsika anehambi nivula igate zabantu sogqiba uthethe ngenyembezi apha asithethe loo nto nqaki sithetha ngantoni asithethe ngxaki lo mfo ngxaki ulahlekelwe ayinguye yedwa olahlekelweyo sonke silahlekelwe useke chess makuthetha bemnye mani into engathi semculweni mamela man khawukuthambe sikhangela uyihlo apha yabona ke ngoku sikhangela sizonceda ubuza bani uRhadebe kulahleke uRhadebe ngxaki wake walahleka ngaphambili yima ngxaki wake walahleka ngaphambili sakuthandazela ngxaki ulahlekile ungefumaneke sakubeka emithandazweni uzenza clever ke uhamba uthonye uzenza clever aniphambene kutheni uphambane phambe nithandazela abantu ilahleke phi niphambene mamela man uRhadebe ulahlekile uhlala kwenzeka ntona apha yake na baphambela bonke abantu abasota zabasota mfundisi mamela mfundisi ndayiqonda ne into yoba ngabana wena kunye nomeri ngumrhamente wakho yimamani yima umeri makangasilohlobo kamfundisi kwenzeka ntoni apha nina nobabini niyaphinda kutheni niqhala kakubi nje sunikhomba ngomnye wogaba meri luma lomwe Mary sondela kumfundisi wakho sondela Mary jonga uMary man into ezekleyo phosama ukhawulelana nalomfo ulahlekile uRhadebe bomsindo Rhadebe lahlekile uRhadebe akafuma man nobono Mary bakuthiwa kulahleka umfundisi wakho ngava njani wena ngava njani bathi kulahlekena emfundisi akuluthiwa kulahlekena ngava njani ulahlekile uRhadebe akuluthiwa nawe umfundisi wakho ulahlekile ngava njani wena hani lapha kabuhlungu umfundisi le ndiviwa nguye ke lahlekile uRhadebe sonke mfundisi andike ngoku sisimere mfundisi hayi man uRhadebe nokuthi dagdi bendipha kuye ndisimali yakhe ndimgqibele ngalamini mna animazi ke noba awuphindanga wamthuma ezilalini shut up wena ndiyabuza kaloku nidla ngothumana mos nidla ngokwenza ezinto ndiyaxoka na Mary mfundisi hayi mani sundenze ngandiyaxoka hayi mani hayini mani uye mana ezulazulsalisala ntwana uMary uMary losithetha ngaye apha sakuthetha nje nikhamisa nityhale kuMary sakuthetha nikhamisa nityhale mani usiwanyaba nawe yima kaloku andinyabanga mfundisi abantu bafuna ndibe ngubhenqa esimili asoze and before ndizibone sendingubhenqa esimili ngathi kumngeni Mary ukhona uyihloka nyakekho mfundisi uRhadebe ndimgqibela ngalamini ndimnike ngayo imali finish and clear ndikufile Mary cela nithi ji ungaphinde jonga Mary ndiphume esimilweni waphinde uthuma uyihlo wena uyanqena ukumadana esimilweni ngoku Mary ndimlapha ndimumsitsho umamane esimilweni Mary uzongena bhetere bekulahleka uJeya laa nto ingenayona amazinyo abekulahleka uJeya apho ngokuxola umphefumlo wam nenhliziyo yam yonke yasesa uJeya ndizothetha ngantoni ngoku mfundisi kwenzeka ntoni ugrand siyaqaqa uba simfumane apha uyihlo masiphinde siqhubekeke msiyana masambeni phume ngapha Mfundisi, Mfundisi siyabulela man uzamile Uzamile bantwana Nkosi kakhulu ndiyabulela qhubekeke nomthandazo ndakwenza njalo abhethe bekulahleka uJeya babekulahleke yena benzoxola ngoku namsizele ndinombono nje uJeya nombamba ngepatha Jeya hayi anombetho uJeya kodwa ke Thixo makanixolele